Daaih taux daaih loh, daaih taux Mbatc Mbiaauc nyei dorngx daaih loh. Naaiv ninh mbuo heuc Vindiu Gorn wuov. Yie mbuo daaih taux daaih. Liuz mv gaengh duqv cuotv laaix ih zanc kov taux naaiv dingh jienv cie. Yie mbuo cuotv naaiv lorqc. Whoa, it's windy, man. Vindiu Gorn wuov dongh naaiv. Mbuo yiem Chiang Mai wuov, Vindiu Gorn dongh naaiv ninh mbuo Chiang Mai, Mbatc nyei Chiang Mai. Yie mbuo njiec naaiv daaih yiem naaiv jangv nyei, kuh yiem nyei, maaih diqv dien nziaaux nyei lorqc. Yiem kuh yiem nyei, yiem diqv nziaaux nyei. Hnangv nor laengz zingh oc. Dangh yie buatc hnyouv yie daaih aengx mbuox oc, mbuo gan jienv daaih mangc oc. Naaiv nziaaux nyei laengz zingh. Yie dorn dorh biaav mingh coqv yiem huaav, mborng jienv huaav, mborng jienv wuov diuh caa. Hnangv nor laengz zingh. Bungx nzoih diux aqv ih zanc. Hnangv zuqc bungx nzoih diux daaih liuz, daaih haac lamh daaih taux juqv norm ziangh hoc loh. Lamh daaih bungx nzoih diux hnangv lamh taux juqv norm aqv. Liuz maaih i diuh yiem ndau diuh dorn baaix nyei. Liuz maaih i diuh youz ndiev, youz diuh i diuh youz ndiev. Yietc zungv maaih juqv kungx diux lorqc. Maaih diuh yiem naaiv, maaih i diuh yiem naaiv lorqc. Diuh, i diuh yiem naaiv, diuh dorn yiem naaiv. Deix youz ndiev, i kuv youz ndiev, i kuv youz ndiev nzomc diux. Liuz maaih buo kuv yiem ndau, zungv maaih siec kuv diux lorqc. Deix maaih kuv, deix maaih diuh lorqc, diuh gan deix maaih diuh, deix maaih diuh. Jienv mangc gaax daaih hnangv nor. Nor laengz zingh oc nyei. Nziaaux hlo gauh lorqc naaiv. Gorngv waac muangx mv haiz, mv baac lorqc nziaaux hlo haic, laengz zingh oc. Bungx jienv taux mv hiuv duqv mv buatc dongz yietc dangh. Singx kov taux daaih bungx jienv dangh wuov dongz nzunc liuz hnangv daaih mv buatc dongz aqv. Bieqc Janx yaac mv buatc Janx nyei dongz, yaac mv buatc Janx siou. Wuov jiex daaih Janx, ninh ganh hnangv yaac beiv ninh caux ninh auv yaac beiv maaih biei diuh diuh gan caa buangh nzoih huaav, mv buatc ninh, mv buatc ninh mingh zorqv. Wuov jiex maaih i dauh yiem wuov jiex, wuov jiex deix maaih i dauh yiem naaic, deix yaac mv buatc hnyouv mbiauz. Deix i hmuangv yaac beiv lorqc. Jiex yaac mv buatc maaih, mv buatc dauh duqv. Ninh hiuv naaiv horpc zuqc nyanc lorqc mbiauz. Horpc zuqc nyanc aqv, horpc zuqc dongz aqv. Mv buatc dongz. Buatc dongz daaih. Laengz zingh oc. Norqc aa yiem wuov, wuov ndongc hlen wuov. Norqc aa. Lorz ga'naaiv nyanc nyei naaic. Hopv wuom oc, ninh hopv wuom. Hopv wuom. Ndaix ndaix ndaix, hopv wuom maiv ndaix faaux loh. Faaux jienv mingh daaih hopv ziangx wuom. Wuov norm taux hopv liuz, wuov norm taux haeqv norm biaux. Ninh mingh hopv hopv liuz ndaix faaux ndau daaih yie naaic. 9 more minutes. Ndaix loh. Faaux ndau daaih yie ndau. Oi. Copy that, Copy that. Brian's here. I'm driving. It won't. It will steer. Nziaaux hlo gorx mangc gaax. Nziaaux hlo gorx, dueiv yungz yaac orm nyei njiec mangc gaax ndau. Yie mangc gaax. O, naaiv daaih mbatc mbiauz, mbiauz yaac mv buatc duqv. Nziaaux hlo gorx mv baac zuqc mbiauz nyanc nyei, maaih nziaaux hlo naaiv se maaih mbiauz nyanc nyei mv baac mv buatc. Jiex daaih mv lauh yie mbuo baac nzuonx loh, norqc ndaix coux haav jiex mbuo ndaix loh. Ndaix faaux guaix mingh mi'aqv. Buatc mi'aqv. Dueiv yungz yauh nyei dorngx. Laengz zingh oc. Laengz zingh. O, ken duqv dauh mbiauz daaih loh ninh. Baac faix gau. Hengx jienv mbu'njetc mbu'njetc wuov. Mangc gaax daaih ninh hnangv nor. Dongh mbu'njetc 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 deix. O, bungx guangc maiv loh. Ninh bungx guangc mi'aqv. Ken duqv dauh daaih bungx guangc mi'aqv. Nzuonx loh, hmuangx nzengc nzuonx aqv. Mbatc gau mv dongz yietc dangh, mv buatc yietc dangh. Nzuonx aqv, hmuangx nzengc aqv. Mba'hnoi ndortv kuotv aqv. Nzuonx aqv. Mbatc gau mv duqv lungh muangx lai. Daaih nziaauc, dorh guanh bun daaih nziaauc hnangv. Laengz zingh. Mangc buatc njang nyei nzueic nyei. Naaiv latc gaengh yie naaiv mbuo taux naaiv nor mbuo zuqc maaiz se duqv bieqc. Gorngv mbuo mv maaiz nor mv duqv bieqc naaiv. Da'jiex muangh gux corc yiem nyei. They have clear fur because when the prey they want to eat, the sun shades them on, so the animal doesn't see. Dad, what they're talking. Are they experiments? Jiex mbong yaac mammals? Muangx aqv, lungh yaac jieqv. One, two, mbuonx buangv nzengc aqv. I know, one, two, three. Just to transport the dogs that we use in our community. And so, Lamh nziemx, nziemx lamh dingc lorqc, buatc njang. Canine doesn't say, well, law enforcement's not trained well enough with a self-protection dog, so they shouldn't have them. Well, okay, if that goes through, then next stop is you and me and our dogs that we have on home that alert us when a bad person's outside. Well, 'Cause you wanna do it, if we don't go to canine cop school and canine law enforcement It's like he's asking, "Why do you always wanna play on your Nintendo?" Likewise be that way. And that's where the So there's several bills like most people like me will have maybe two, three litters in a female dog's lifetime. Our dog Chloe, when she had her second litter, yeah, it's 11 pups. Oops. Well, now I'm looking at a fine, I'm looking at a whole bunch of stuff. Someone and before the delivery and count puppies so you know how many puppies to expect coming out so you know when you're done, done. Well, if I see 11 puppies, does that Taux naaiv daaih buatc norm norqc bueix jienv naaiv, zueiz jienv naaiv zuov mba'hnoi yie zorqv duqv dauh mbiauz bun ninh nyanc mi'aqv. Ih zanc ninh qaqv morngx nzuih zuov. Hi. Hi, how are you? How are you? Come on, shake your hand. Oi, oi, ndongh. Duqv ngaatc yie, ngaatc yie, yie mv bun meih nyanc aqv. Ih hnoi yie bun mbiauz meih nyanc wuov. Eix, korv-lienh lorqc bung ndaatv nauv mingh. Laengz zingh. Ih hnoi maaih ziouc longx nyei. Ih hnoi ndeic haac วันที่ 1 yie mbuo aengx njiec taux jiex fin-ndiouh gorn naaiv daaih. Yiem naaiv kov taux naaiv bungx nzoih diux hnangv. Aav liuz mv baac mv gaengh dongh jiex baac miuc yiem jienv naaiv mv baac mv dongz liuz yie nyei cih yienh yaac huv mi'aqv naaiv. Cih yienh mapv mi'aqv. Cih yienh mapv mi'aqv, laengz zingh. Daaih gaax taux naaiv daaih liuz mbiauz yaac mv buatc dongz. Liuz nduov wuov, cie yaac ziex yienh huv mi'aqv. Spare tire wuov norm wuov yaac se naaic zorqv dapv jienv, mba'ngaengc nyei zorqv dapv jienv dangh hnangv se naaic aengx huv mi'aqv. Liuz zaah guangc jienv naaiv mv hiuv duqv hiuv deix dangh mangc gaax nor. Nor laengz zingh lorqc, zanc naaiv maaih i dauh Janx-Baeqc Miuc yiem Fresno daaih, ninh mbuo yaac mv duqv daaih mbiaauc mv nyanc mv buatc nyanc. Laengz zingh oc. Hnoi mbiaauc nyanc jienv diuc aqv. Naaiv lungh muonz zanc 10 mong keng aqv. Wuov lingh ningh ningh nyei. Tor jienv daaih aqv. Douz nziepc nziepc mangc gaax naaiv. Ninh baeng diuh ndau. Ninh, o, cuotv ndiev daaih loh, ndiev daaih loh, gu'deix deix loh mangc gaax. Siang gu'deix, gu'deix. Taux ndau daaih, taux ndau daaih. Siang gu'deix zorqv ga'naaiv daaih bun yie zorqv mingh zorqv mbiauz wuov gu'deix. Ninh taux loh, taux loh, gu'deix, gu'deix ken zorqv daaih. O, zorqv daaih. O, ninh cuotv daaih loh, ninh, o, gaax hlo ga'naaiv, ninh, o, ninh hlo dingc mangc gaax ninh, mangc gaax naaiv, o, nzueic gorn ninh, nzueic dingc. Dutv nyei nor ninh. Naaiv lungh muonz zanc mbatc ga'naaiv, mbatc daaih nzueic nyei oc mangc gaax. Naaiv yie mbuo yiem naaiv 10 mong jiex loh. Dangh mv lauh yie mbuo nzuonx aqv. Ninh mbuo mbatc duqv i buo dauh aqv. Yie biei dauh mienh mbatc duqv buo dauh mi'aqv. Laengz zingh.